Kareta ne'e hotu-hotu ne'e, ema hotu-hotu bele lori kareta Estadu ninian, halo de'it servisu. Juízes, prokuradores, defensór, advogadus, ka funsionáriu hotu-hotu bele halo de'it utilizasaun patrimóniu Estadu ninian, hanesan agora ha'u mai daudaun, biar iha domingu, mas tanba ha'u halo servisu Estadu ninian, halo de'it ba iha interese Estadu ninian. Hanesan Prezidente Konsellu Superiór ba. Prezidente Konsellu Superiór, mas ha'u hanesan Ministru Justisa, ha'u hakarak hatete katak iha reuniaun Konsellu Koordenasaun Setór Justisa ha'u sei hato'o. I lei reafirma, estipula klaru katak la admite patrimóniu Estadu ninian ne'e uza ba interese partikulár. Maibé, hirak ne'e bele akontese. Bele akontese. I ha'u hanoin katak, la'ós ha'u hanoin, imperativamente, hakarak ka lakohi, tenke apura tanba sai ona hanesan virál, hakarak ka lakohi Konsellu Superiór, liuhusi Inspetór Konsellu Superiór ninia deliberasaun, atribui kompeténsia ba iha inspetór para halo prosesu averiguasaun, tanbasá oinsá mak to'o iha Tasitolu. Karik minoridade, karik minoridade. Ya, minoridade ita labele admite para nia konsente admite, ne'e? Hirak ne'e hotu liuhusi prosesu averiguasaun ida, Prezidente Tribunál, Prezidente, Prokuradór-Jerál da Repúblika, liuhusi nia Konsellu Superiór, sei haree buat sira-ne'e hotu. Hanesan Ministru Justisa, ita hotu-hotu hatete katak patrimóniu Estadu ninian só uza de'it ba iha servisu públiku Estadu ninian. Ministru, aleinde ne'e mós, Hotu ko kritika dehan, oh, kan maun Xanana sosa ka namariz, tanba de'it Oekusi, buat sira hotu bos te. Imi bá to'o Oekusi, ha'u orgullu boot ba haree buat ida ke di'ak tebetebes. Buat ida ke ho kualidade, servisu ho kualidade. Fretilin halo iha Oekusi. Ne'e além ba kamarada sira Fretilin nian, para atu labele fiar demais Mautuk ne'e. Mautuk ne'e, nia tuur ona, nia tenke lori Fretilin nia naran para ema bele haree nia. Tanba nia mak la